ukungcwaliswa ukufunda ukuhamba after the spirit. Mhlawumbe anikalingwa apho kufuneka ukhethile phakathi kwakho nomoya wengcwele. Hallelujah. Ukufunda uoperator ngomoya kunooperator ngenyama. Sikuqhelile uoperator ngenyama. Asifuna ukufundisa ulifayela giya ngelingiya. Hallelujah. So ukungcwaliswa kukunyathela kukumanyathelo kabantu kaYesu, not our SCC kodwa kaYesu, not our Pentecost, not our Presbytery, not nakamfundisi wakho but kaYesu, because uYesu beseyintoni bukungcwalisa bukaThixo, nokungcwalisa bububo bakho. Ngeke ufumane ukungcwalisa kwenye indawo apart from Jesus Christ. Manumzele ukungcwaliswa ayiko moya oyingcwele esusa izono kuwe kancinci kancinci. Ayiko lonto kusindisweni. Yeah. Ayiko lonto kusindisweni. Uyesu manje esusa izono kancinci kancinci. Ayiko lonto. Ibe seyibizwa bakungcwaliswa. Wake watsho omnye esikolweni efakazi wathi ndiyayibonga inkosi bathandekayo. Ngoba inkosi mani incunsule. Inkosi mani incunsule. Yabona noncunsulelwana awukakholwa wena. Awuke ngiphinde futhi wena uma uthi inkosi mani incunsule eyona nyani le awukholwa. Bantu awukholwa ndithi awusindiswanga ndithi awuzinikelanga kuYesu. Once uzinikele kuYesu. Oh yena madoda. Wakabuye nimbonelo phuma. Kwenze nanga. Once uzinikele kuYesu. Now uyabhideka kanti lonke ixesha eli ndi free all short. Glory be to Jesus. So ayikho lento ekudala sitsho sithi hayi ukungcwaliswa ayinanto yokwenza ukungcwaliswa nokususwa kwezono. Ayinanto yokwenza. Makancinci ayingoThixo losebenza kanjani. Ukungcwaliswa ayinanto yokwenza futhi nokuthi uThixo uyanditshintsha. Hayi uThixo akatshintshi kwami. Ubulala umuntu omdala akunike umuntu omtsha. Ntoni ke umuntu omtsha uzawutshintshwa kanjani? Iproblem esinayo pha bathandekayo inye sihamba ngenyama qha. Ake ndikuphele point endiyithanda kakhulu ndiyibeke ngabo apha ngasekugqibeleni. Sanctification process is learning to walk in what we already have. Into ngayongoleni iholo enkulu. Ukungcwaliswa ufana nokungena endlini. Ake sibe ngeroom mhlambe na 7, ngehouse ena 7 rooms. Awukwazi xa ungena emzini omkhulu sowazi yonke into epha lamakamera. Kenzeka bathanda? Ngeke kwenzeka. But umuntu ongaphandle ukwazi uphi? Singaphakathi usendlini. So umuntu ongaphandle uyazi bakana access kuwe ngoba wena ungaphakathi. But wena udinga umnikazi mzi ukukuhambisa la makamera akwabantu akwakhe. Awuyibona akhonto zosu. Hallelujah. Akhonto zosuswa kuwe. But uzoboniswa amagugu abuleli. Hallelujah. Uzoboniswa. That is why ndimule, ndikuphendule, ndikucela